line ena ya hore ya batho matsoho hore batho bana ba matjhe bona fela ha ba tsamaisa ntate Masango shebile ma o shebile le batho bana ba tsamaisa hore ba dumela kapa ba ya hana o bete o me ba hana matha ntate Sibele ba sutile ka o ye mo ntate Masango le beletse Kumulele ula yete jwa. Hande nyora bella baba atweka yemangu. Amweli taba musebeti wanta jesneli leo adienze musebeti wa mleide ngo. Abale baba ali kileka bona bona baba hana mataba sufile takati. Kore ubashebile baba kana kwena ha basutuletse ka thoko rena ba etsa jwang ba bona la bona chance ba kenela ine ba mane ale ita sebete ho be jwang kana ko yo ha etsa jwalo baba le mane ba ne ba kena ho yena hore a bue ha je ka jeno Yaba sai din ne ce sai Yaba baba ore hai ce so kai ke da 7 years Kana wana ka kai ce to ba ro ye ke da so ke 7 years na sama ngo ki Ale haba tu bana ba na ta so mari ken te ka choka ye mi se se ka ke ta sa Bona hama shu ikwa Clemonte ile tamaka baske se vendoro na Clemonte tamaka deta What
fihla a beswa ka hare kerekeng pele ga ba teng ditaba gore ntate Motšong ga a hlalosa ditaba tsa kobo eo go na le teng ga ntate Masamagana a bua ka yona a sa rapella mo Dikatšole dining room a bua ka kobo ya kgofeng a bua ka dintwa tsa bagolo ba kereke a bua le ka dikgosi a ba re ke tla fella Supreme Court a bua le dining room a re nakong eo a re ke tla newa boetelli ba kereke a re ke tla newa boetelli ba yona a re ke tla feswa kobo ya letšatši ya bofedi a tswelele bana tshwaye itla ga iphetagala ga sa fesitswe boromele bontate ne ke eme pela lebala la medi ka nkane pela ofisi ya bedside jwale o tla tswa tlo rapella metsi a apere kobo eo di tlotla kala go e bona ba tswelele bana itse ga sa fesitswe a bula monyako wa ofisi ena ya gae a hlaga fela a sa apere ao bommele bontate a ska bala nkela ka ga a bona monyako dipelo tsa rona di a tlola ga re ya phomolo ntlo tla bona seprofita ke kereke ya boprofita dintho tseo baba di buileng ke etsagetse le di bone ke ditaba tsa Jesu a yo toka kona a tla gata butle e le kala go mmogo a apere kobo ena bommele bontate a bana bua taelo ya go kopa batho ye mongwe le ye mongwe ga a kopa a re o kopa gore Modimo a mo hlefulele kobong eo baba e apesitswe ra kopa thapelo ya go hlefulelwa gore Modimo a le hlefulele ebile ka hara dipelo jalo ka ntate Seledi a bua a leke ka melabaneng ba rona ga wena o se o loketse o gopole ba santsene ba etla o sebe wa e senya ga e kaba wena o se o loketse o ba ba teng ba tlang jalo ka ntate Seledi a itse se ke kwa ba go itsweditswe ntate ditaba di kwetile ke tsona ke bua taba tsa gago ba ba le nna ke kopa thapelo gore ke sekebe ka tlhola ke sheba morago bommele bontate batho ga e le dinnokwane di a se rata senokwane ya opa bommele motho ena ya lokileng jalo ka ga ba bolela ba re o pholositse ba bangata ena o sifa go ipolosa ba na le bopaki ba mesebetsi ya metle eo ba e entseng fela ba tlholea ko go ema le ena ka baka la mekgwa ya bona ba tswelele bana jwale ba ema le paloko a sesekebeng le ka jeno batho ba ntse ba tsamaya jang ka baka lena ga basotho ba re dinonyana tsa sebale ke difofang mo ba tswelele bana ebe wa rata motho o kgalemela ga o sa batle o kgalemela kereke yena jalo ka ga ntate Seledi a bua e na le dintho tse sa di amogeling tsao di bitswang melao le ditaelo tsa baprofeta tsao e leng ga o di roba o tswelele bana ba le tsela ya gago ya bompedi wa e tsamayang go tlamela sefane seo e tla re ga o fitlha go sona o thula o sona o tla felela teng mesebetsi eo seng yona ya mona ga e ka ba o e etsa o le mona o nyenyefatsa tsela ya bompedi ba gago o keke wa latela ka go tsakedi go tswelele bana goba Modimo a nthuse ka dithapelo tsa ntate le mme magolo ke dumele o galengela go tswelele bana ke se ka re ke tla dima matsatsi e le ntate le mme ga ba mpone go yaki goba ke tshebeletso ya baporofiti a golegela ka lentswe
Masango le mmea. Ntate Masuso le mmea ba phela. Ba o rapella ntate o phela. Le sa tla utlwa taba tse ka hodimo ho tsena. Amen. Hae motho a ka tshwarelang motho. A bolaile ngwana wa hae. A batle a re ke tlo tla kopa tshwanelo. Jwalo ka ntate Masango le mmea. Ha ba bua ntate Masango ntate Sele. A re ke ile ka jwetsa mme. A re tswa Swati. Ine la tibo yana ka thoka bolo. A re mme ho tuku jwetse o rapele wa yo ya tsamaya. Ba tsona le bana. A ke ja a re ke ile ka jwetsa bo. A re boy ngwana ka ho tuku jwetse o itshwara hantle ba wa tsamaya. Taba tsao ke ne ke le teng ke utlwile ka bona. Haye mfana le tshwarele ka ka ntate Masango. Potso e bele ba. Re bona ntate Masuso le nne ka jeno. Ka jalo ka ntate Snedi a hlalosa. Ba metsi kutung eo le ntate Masango. Potso ya ti. Ha ba ikgakanye jalo ka ba sebetsa hantle. Ntate le mme e ke ba ka phela. Haholo e ke mme ba ka phela bo mme le bo ntate. Ile ba utlwa ka ntate Masango hore kganthi mme Masuso ke nese. Ke yona nese e re nesetsang ntate o re a phela. Ditaelo tsa ba profeta ka ntate Masuso di ho mme Masuso. Ke yena ya o boleletseng hore ha le tjeo thometse. Ha le tjeo thometse. Hayo motho a ka rokelang ntate. Ha e se mme Masuso ke. O tsamaya. A mme a phela. A mme a phela. Ntate Masango le tsena ba re ka di mme. Ke mafa. O tla le bontate. Ke mafa. Ke mafa. Le le ngale tsamaya le le ngala ke. O tswele ka. Re tla ba ba mang. Ntate Masango ke mo profeta mafatsheng a rona e bonwe ho lona. Mafatshe a re haile le ona a bapileng. Re a rue ka buena. Le ka bophelo. E re tseba ho rewa lebitso le leng. Ke ba ha Masango.
Amen.